anguba mapang ka asütsü, aser temenen indokba mapang ka asütsü ta ni amanger. Asenok iba anepdang, asenoki teti dang meima aliba kentem, revival kentem atentsü. Ajak na noktakang mesüra bangla menang ta onoki mashitsü, saka na tanela nung, jangratemer, tsüratemer, aser Tsüngrem tenüngsangner ta nai temulung nung yamaji arur bangla, na ayonga ayonga noktaker Tsüngrem külemtettsü. Mesüra bangla ayonga ayonga pei tamendak nungji mener Tsüngrem tenüngsanga Tsüngrem külemtettsü. Asenoki iba mapang nung temulung ka kümdi. Asenok ingi aruba ya, asenok ajak tebilemtsü balala lir saka tanela nung ka kümdi. Sentep ka ama, as a church, tanela nung ka kümdi. Aser tanela nung ka kümer ibaba kentem ya tendi ni ta ibabaji ayongzüker. Iba alima nung timtem tekangshi lir, nisung mulungjang nung yimjung mali. Tsüngrem nungi tepela tesünepba nung, Khrista tanü saka papushia. Yisu yakta arur, Yisu yakta arur, mapangji memetet, jangtsü ola tulu angashitsü. Menenpur jashitsü, menenpur jashitsü, tasür ajak saktsü, temeshi putetbu takiaktsü. Tatem anogo nung, tatem anogo nung, nisung mulungjang nung, temeim mokponga kümadoktsü. Temeneni ali, masünga alitsü, idangji tatepangji arutsü. Yisu yakta arur, Yisu yakta arur, mapangji memetet, jangtsü ola tulu angashitsü. Menenpur jashitsü, tasür ajak saktsü, temeshi putetbu takiaktsü. Tejashi seitemtsü, tejashi seitemtsü, teti pelanitsü, tsüküm külemi na ajuruta. Alima toktsütsü, alima toktsütsü, kotak nung alitsü, sentsüwangshi nung teti alitsü. Yisu yakta arur, mapangji memetet, jangtsü ola tulu angashitsü. Menenpur jashitsü, menenpur jashitsü, tasür ajak saktsü, temeshi putetbu takiaktsü. Onok külemi senteper. Onok külemi ne nem nung senteper. Aoni Yisu. Onok külemi ne nem nung senteper. Na asoshi ne nüburtemi senteper. Onok külemi ne nem nung senteper. Onok külemi ne nem nung atener. Onok külemi ne nem nung atener. Hallelujah. Onok külemi ne nem nung atener. Na asoshi ne nüburtemi kotaki atutsü. Onok külemi kotaki atutsü. Onok külemi kotaki atutsü. Na asoshi, na asoshi, ne nüburtemi atutsü. Onok külemi kotaki atutsü. Onok külemi idakji alitsü. Onok külemi idakji alitsü. Onok külemi idakji alitsü. Na asoshi ne nüburtemi alitsü. Onok külemi idakji alitsü. Onok külemi ne nüng nung senshidi. Onok külemi ne nüng nung senshidi. Onok külemi ne nüng nung senshidi. Na asoshi ne nüburtemi senshidi. Onok külemi ne nüng nung senshidi. Ni ola ka angashi. Ni ola ka angashi, tatem mapang arudar, iba anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atema. Kümzükba pur atema, koda sentsüwangshitsü, mekümzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüperang alitsü. Iba lenmang teyongji, ona kin nung ka lir, aji angudang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang. Pa mepet nung arudang, temeshi purtem ajak, mepet nung koda kia lir aotsü. Mekümzükba pur ajak, tekolongtsü majeptsü, iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüperang alitsü. Iba lenmang teyongji, ona kin nung ka lir, aji angudang koda jashitsü. Kümzükba purtem ajak, yangji tenti alitsü, tatem makaba nüngsang kentettsü. Iba sangwali nungji, timtem kecha malitsü, Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüperang alitsü. Iba lenmang teyongji, ona kin nung ka lir, aji angudang koda pelatsü. Ni temenen nung liasü. Ni temenen nung mapang, talangka dang liasü, saka dangbo kü menen, masadang tetsüogo. Sengjema meliteter. Sengjema meliteter. Ni kanga sengma. asüngmanger. Kanga asüngmanger. Agi mapang lemesüker, Yisu aika lir. Asen arishi apu. Kara kara dang aor. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Ibai teti alitsü. Sengjema meliteter. Sengjema meliteter. Ni kanga asüngmanger. Agi mapang lemesüker ta Yisu aika lir. O Tsüngrem onok semdanga. O Tsüngrem onok semdangang alem ni ama, ali ajak ayongzünga asen den shija. Kibur asen den shitulu. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang kibur, asen den shi mapaji kü tatentsü kangja. Mojing telok aritokba. Mojing telok aritokjang onok rongnungi. Tanü ozü dak ne aina shia pujang. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu, onok dangi yokang kibur, asen den shi mapaji kü tatentsü kangja. Ozü sabuba sen yanglu ajak samajang. Metang tsüngchir salitettsü mulung sentsüka. Kibur asen den shitulu. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang kibur, asen den shi mapaji kü tatentsü kangja. Alima tayongzükba tulu. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa. Alu tamenji rutentsü. Alu tamenji rutentsü. Onok yaria. Onok yaria. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang kibur, asen den shi mapaji kü tatentsü kangja. Kodang Yisu Khrista arudir. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak, pa tsüngdangsa apudatsü, pai na obendangtsü. Arung arung atianu. Arung arung atianu. Joko mapang mali arulokar, narenema. Joko mapang mali. Ajeba malitsü, tetitepela alitsü, yangjina alitsü. Arung arung. Arung arung atianu. Joko mapang mali arulokar, narenema. Joko mapang mali. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajuruken. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajuruken. Ni atenba ken joko matener. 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 Ni Khrista ajuruken. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Yisua kaket ni mazünger, ni azüngba kaket ni mazünger, ni azüngba kaket ni mazünger, ni Khrista ajukelen. Temelenshi tulu, temelenshi tulu, temelenshi tulu, temelenshi tulu, ni Khrista ajukelen. Ni onük ni joko ni maor, ni joko ni maor, ni onük ni joko ni maor, ni onük ni joko ni maor, ni Khrista ajukelen. Temelenshi tulu, temelenshi tulu, temelenshi tulu, temelenshi tulu, ni Khrista ajukelen. Adianu na dang koda lir. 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 Na tanabentsükoma. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi. Asenok ajak noktaker tenene. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajukelen. Yisu dangi na dang arungma. Dangi na dang arungma. Yisu dangi na dang arungma. Yisu dangi na dang arungma. Kodakji nai mangutettsü. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajukelen. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajukelen. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Hallelujah, Oba taküm Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger. Onoki ano yamaji, Oba ne dang asüngdangba ama, nai onok mapang tatsüka, Oba. Na külemdang, yanglur Tsüngrem, nai onok kanga dang semdangogo, nai onok kanga dang lenaniogo, iba asoshi ne tenüng kanga dang asanger, ibaba ken nung atenba ama, Oba. Onoki ne tsüngdangi maneni arur. O Yisu temelenshi tulu, ozü lima nung maneni nai yokang ni ta Yisu tenüng nung onoki claim aser. O hallelujah, taküm Tsüngrem, onoki ken nung atenba ama Oba. O Yisu dangi na dang arungma ta shiba ama Oba. Ibaba anepdang onoki ne tsüngdangi na bushia arur Oba. Nai maneni onok den mapang yakang, mapang tatsüka na külemdang. Nai onok kanga dang semdang yong, ne nem tenüngsang aser konang tetushi ajak ne nem bendanga agütsü tenüngsang sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sangma. Amen. Asenok ajak amentsü Tsüngremi moajangma. Good morning. Good morning. Aji tajungba na. Tanü ya ABAM Youth Sunday lir. Anungji tepela ABAM Youth Sunday salam lanurtem ajak dangi benarur. Aser ano yangi tekülemertem kuinaka arua lir. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salam Dimapur Ao Baptist Arogo office ajanga lemsateper. Aser asenok ajaki külemi longjemer iba tekülem nung pa külemdang, Tsüngremer temoatsü atentsü asenok ajaki temulungjang nung sarasadema atentsü ibaji mepishia shisemer. Nüngdakar yamai metetpela de. Tanü ya shiba ama ABAM Youth Sunday, ABAM calendar nung lir aser ABAM kübok aliba arogotem ajak nung tanü ya Youth Sunday sentong agir. Aser asen fellowship nunga youth ministry ajanga sentong tajung renema lir, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema amentsü ayongzüker. Tanabuba nung taruba Deobar ibaji Clark Theological College Sunday. Clark Theological College Sunday lir. Aser kümshi asenoki inyakba ama iba Sunday nung ya asenoki Clark Theological College Ministry asoshi envelope sarua aji asenoki tenla agütsür. Anungji iba asoshia kibong shia dangi envelope bener yoktsü kar tongra litsü akok, aser by chance kar madong nunga nenoki aji sarasadema iba Clark Theological College asoshi nenoki envelope ka nung zülur agütsüra bangla kanga dang pelatsü, taruba Deobar ibaji asenoki bendentsü, anungji asenok ajaki shilem tajung agidaktsüner ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü ya asen tenzüker ana tashi, aji out of station lir, Mr. Yimnadu Shilungkumer, Associate Pastor, pa Chang Baptist Church Kohima, iba nungji NBCC Youth Sunday sentong nung o jembitsü asoshi tua lir, pa sentong takok asoshi sarasademtsüdi. Tanabuba nung Mr. Chongshimanen, aji asenok Mission Director, pa Indisen Baptist Arogo nung tanü ya Youth Sunday nung speaker ka ama yagi tendaki. Anungji parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü, ibaji mepishia metetdaktsür. 8 to 11 July. Asüng nung ya asütsü aji 8 to 11 July. Asenok Women Ministry ajanga Mother School ibaji agitsü ayonga lir. Asüng nikongdang 4 baji nungi tenzüka, idaki office complex, Elim Hall, ibaji second floor nung lir. Anungji iba Elim Hall nung ya agitsü Mother School. Anungji atentsü asoshi jangratem tenüng agüja lir. Aser tenüng magütsü asüyonga na atentsü asoshi jangra lira bangla, asüng mapang shidak nung 4 baji nung Elim Hall ji tonga arutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. 13 July, aji Saturday asütsü, tanaru ya aliba Saturday, Women Ministry ajanga sepai kinungtsürtem asoshi, sepai kinungtsürtem asoshi taoba mapang nungi inyaka aruba ama, aji sentong tajung ka ayongzüka lir. Aser sentong lema arua kinungnung nem agütsütsü saka manguyonga, iba anogo sentong nung arua agi atentsü asoshi mepishir. Aser ibaji 13 July, tangkan tela kidang idaki anepdang 9 baji nungi anüngdang 11 baji lir 5 minutes. Iba tashiji 11:45 tashi agitsü. Anungji ajaki medema arutsü asoshi ibaji mepishia aji metetdaktsür. Tanü ya asen arogo nung tasür kibong ana nung ataloka lir. Mezüngbubaji Mrs. Late Sümong. La ya aji Changtsür saka Mulung Kimong nunger kinungtsü. River Belt Colony nung funeral 1 baji nung agitsü lir. Tanabuba nung aji Aser Ajangtu Dibuya nunger, aser pa ya Semeten Fellowship nung 2 baji nung funeral lir. Anungji asenoki aser kibongtem asoshi sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Asen arogo nung fellowship tasen ka renlokba asenoki meteta lir, electrical prayer cell ta aser asenok aji mapang talangka, iba nungji Tsüngremer wadang balala inyaka arogo, aser asenok arogo lemtetba ama, tenlaki Circle and Fellowship full-fledged agütsütsü ta lemteta akaba ama, aji fellowship tenzükogo, aser iba fellowship tenüng ya Semno Fellowship, Semno Fellowship ta tenüng agütsüogo. Tetezü, süngsem lanu adokdak ama, rem lanu adokdak ama, tesem ka nung Tsüngremer wadang inyaktsü asoshi, iba Semno Fellowship tenüng agütsür külen, iba fellowship asenoki tenzüka aor, iba fellowship arogo nung tanübo tisang, anungji iba fellowship asoshi maneni asenoki sarasadem nung yaritsü asoshi mepishia metetdaktsür. I can see some new faces in our worship today. So you all are warmly welcome to worship with us, and it is my prayer and hope that you all will be a pleasant time in our worship this morning. Thank you so much, and God bless you. Tanabi asenok den birthday, July ita nung birthday amungertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Anungji iba mapa inyaktsü asoshi asen sanaker Mr. Imtiakam, Associate Pastor, pa nem mapa agütsür. Good morning. Khrista temeim salem, iba tekülem nung tena lirtem ajak den lemsateper. Tang birthday July ita nung amungertem atema sarasadem mapang ka agitsü. Anungji tiktar saka nenok koinaka iba tekülem kidang mena lir July ita nung birthday amungertem ken nokdaktsü ni mepishir. July 1 to 6 nung munga lirtema nenok nokdaktsü. aika dang noktakogo. Tsüngremi nenok maneni moajang, happy birthday aser happy birth month temoatsü aser salem nenok ajak den arogo tenüng nung lemsateper. Ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Kechiyong ni ajanga ne arishi anogotem arentsü, aser ne arishi küm renloktsü. Tsüngrem oi nenok ajak maneni dang moajang. Asenok den sarasademer. Hallelujah, Kibuba taküm Tsüngrem. Na taküm Tsüngrem lir aser ne chir ajak nem arishi moatsüsang Tsüngrem lir. Tiyanglur Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo nai kanga dang moajalen anidaki, aser tanüba yangi ne chirtem, July ita nung asortem, koinaka iba temeshi kilembok telung nung noktaka lir. Aser iba tekülem nung tendaki, aser Kibuba iba sarasadem mapang nung tener saka tetsükdaktsü balala aliba yong metenteti lir. Kibuba nai parnok ajak semdanga moajangma. Iba anogo ajuruba ya onok dak tajung aliba agi masü, saka Oba, nai kanga aochiba yong, nai kanga meimba yong, nai iba anogo ajurudaktsüogo. Kibuba taküm Tsüngrem, July ita asortem, nai iba alimai yokertem, koinaka lir Tsüngrem nai moajangma. Lenmang balala nung nai parnok moatsüogo. Ibaji angateta ano ne tenüngsanga alitsüsa nai parnok mulungjang nung jembiang. Tiyanglur Tsüngrem, kine tanuri tenzüker külen, lanurtem, tsüraburtem aser Kibuba otsüla obula ta koinaka birthday amungba anogo aser ita lir. Tsüngremi maneni dang arishi moajang mano ta sarasademtsür. Timtem kar dang alira, Tsüngremi yariangma. Alishi nung mokokmin tashidak balala bener lira Tsüngremi tesünep agüjang aser taneptsüba moajang mano ta sarasademtsür. Ne sentong tulu nung parnok iba alima yok asünungji, Tsüngremer sentong angateta litetba takümtem südakjang ni ta temoatsü mishitsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü nungi tenzüker, iba ita nungi tenzüker, ano lenmang talangka jaja yonga aodang, sangküma iba ita ya anema liadang ajurutsü, aser tenüngsang agütsüba mapang, temoatsü meshizükba mapang tajung ka sütettsüsa, Tsüngremi yariang aser moajang ta sarasademtsür. Iba mapang tajung bener arutsü asoshi, ne nem dang tenüngsang tetushi agüja, ne chirtem asoshi temoatsü aser arishi anema liba ajak mishitsür, nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü junger kanga dang pelar, Tsüngremi moajang. Ohoi! Tasütait Khristan lanurtem, alimai tanü na bushir. Ne tebenjem mapang amajok nung sitema tudaktsü. Noktakang, aramesüang, ochiba lenmang nung jajadi arung. Asen asoshi Tsüngremi sentong tulu renemja lir. Anungji ajemalua temeim nung asenoki Tsüngrem dak azüter, pa mulungjidakja asen takümsha pa nem anidaktsüdi ni. Lanur ka takümji, sobaliba nung tera yanga alitsüla. Mezüng Timoti 4:12, ne asangwa shinga nema mezüngmeshi tesüdaktsü. Saka ne o aser jakla liru nung, temeim nung, tamang nung, temerükba nung, tamangertem madak na tatishizüka liang. Lanur ka takümji, merük merüka alitsüla. Yeremia 1:5, ni na ne menden nung Ni na ne menden nung meyangludang na meteta liasü, aser na masüdang ni na meshiteta yutsü. Intem dangi ain kar ka asotsü ni na shimtet. Lanur ka takümji tsürabur akümtsübua alitsüla. Sayutsüngir 12:1. Ne lanua anogo nung ne tiyanglur bilemtetang. Mesüra anogo tamajungtem arua, aser kümji sitema arudang nai ashitsü, ni item dak jangratemtsü mangur. Lanur ka takümji azü mesüla alitsüla. Mezüng Peter 5:7. Nenok shisabuluba ajak pa dang yuang, kechiaser pa nenok asoshi anepulur. Lanur ka takümji yimya tajung benshia alitsüla. Abijemtsü shin 1:8. Kü chir, nübui sayuba ngang aser netsü ya shiba senzüka teyutsü. Lanur ka takümji alima shi jangraba nungi pela alitsüla. Tanabuba Timothy 2:22. Saka asangwa shi azü azüpongba nungi nai pela liang, aser temulung temerük agi, Kibuba dang ajaba purtem den, ochishiba, tamang, temeim, aser tesünep bushiang. Ni lanur tajung ka, kü taküm nung tembar tajung ka lir. Aser pa tenüngji Yisu. Pai ni kenü danga metoktsü, kü tepela nung, kü tejashi nung, kü tesünepba nungi, aser kü anisüngzükba dak. Tsüngremibo kü taküm ya, ni tanur asüdang nungi len ania aru. Aser item ya pa o teti kü mulungjang nung yur, pa linisüba nung jajaba ajanga lir, ta ni angateta aru. Tanü tashi Tsüngremi kü sentong, aser kü lenmang ajak nung ni yaria arudaki. Aser ni pa dak chichiba amangba yong ni shiteter. Pai ni kodanga metoktsütsü. Saka tanü ni amala lanur jenti Tsüngremer temeim aser taochi memeteti tesamaba tia nung lir. Kü metemertem aika pa o ama toker, pei taküm alima shi jangraba nem kibur kümdaktsüra lir. Saka na asen Tsüngremibo asenok mesentoker. Pai kü tejashi, ne khuret, aser kü kangshibatem angur, aser ne nem anisüngzük agütsür. Nai pa dangi arungma, aser Tsüngremi pa o nung ashirabo, nenok tepelemer aser khuruta abener ajak kü dangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. You are here, Tsüngrem tenüngsang agütsürogo. Tanü iba senti anogo nung, nai ozü tapa lanurtem, ne nüburtem moatsüba asoshi Oba onoki ne tenüng tushir. Item lanurtem ya Oba, item lanur taküm shia ya nai moatsüba taküm kaka lir. Anungji Oba nai item takümtem ya tesendokma. Nai parnok nükjidongtem yutsüba, parnoki tongtettsü, parnoki ajangzüktettsü asoshi Oba, nai parnok nem tashika agüjang mano. Ano Oba onoki lanurtem aika samar alir, ne temeim ne taochi memeteti lirogo Kibuba. Parnok takümtem ya Oba Tsüngrem nai parnok den jembiang mano. Oba parnoki ne temeim ne taochi angatettsüba, na metettsüba Oba Tsüngrem nai mapang bener arujangma. Hallelujah, Oba onoki ano talisa apang kübok alir. Lanur lenirtem aser kibongtem bilemteter. Parnok kibongtem, parnok takümtem Oba Tsüngrem, nai dang bendanga agiangma, nai dang yariangma. Pa item ajak ya onoki tamang aser temepishiba agi ne chir Yisu Khrista tenüng nung sarasademer. Amen. O Tsüngrem, na kü Tsüngrem lir. Ni na yakta bushitsü, takong aser tzü makadak, tebilemba lima ka nung, kü nelai na asoshi tsürar. Aser kü takümi na asoshi yongyar. Anungji, ne tashi aser sentsüwangshi ngua tekülemdak ni ne dak reprangoko. Kechiaser ne temeim yimli bilemji taküm dang nungi taoba. Anungji kü tebang meji na asangtsü, kü taküm alitashi ni na asangtsü, ne tenüng nung ni kü teka makangtsü. Pa o angashir ajak moajang. Iba temeshi amungnü Dimapur Ao Baptist Arogo ABAM Youth Sunday sentong nung atentsü amangba purtem koika iba temeshi kilembok nung aita mena lir. Nenok ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem lemsateper aser menden tenüng nung nenok ajak pela agizüker. Ainlen jajar kar danga iba sentong nung tensema lira, Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga nenok ajak pela agizüker, nenok atenba ajanga iba sentong ano tali meraketdaktsür. Dimapur Ao Baptist Church welcome our friends from other community who are worshiping with us today. We believe that your presence will make this service more beautiful. Let's pray that our union in this service will glorify our Almighty God to the highest. I also request our friends to kindly pardon us as we will conduct our service in our dialect. Ajak ket nung sentong lir asünung mapang kümzüktsü mejinung ni zünga mametetdaktsür, saka kaken kaken ta akiyonga aodang, asenok ajak temoatsü angutsü ta sarasadema mendeni ta ayongzüker. Sentong nung temoatsü mishia sarasademtsü, Wapong T. Imkong Longkümer nem dang mapang lapoktsür. Asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi. Ozü kodaker taküm Tsüngrem, nai moatsüba anogo tajung asoshi, aser taküm tajung moatsü nung, onok ajak longjema ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, Iba temeshi anogo, ne chirtem, wadang balala nungi, aser ne chirtem, nai moatsüba, aser nai len aniba, ne nem sempettsü asoshi, idaki arua, sengjema mena lir. Kibuba nai parnok sempet agizükang, aser parnok taküm aser kibong maneni dang moajang. Kibuba taküm Tsüngrem, ozü taküm, alishi taküm ka asünungji, ano onok aika dang khuret balala bener, ne dangi ajemalua arua lir Kibuba. Item khuret pei pei tamang yari nai pongba kümdakjang, aser nai moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba temeshi anogo, ABAM kübok, Aoli Arogo, ne temeshi tenlaki balala lapoka, na külemdaki, parnoka nai semdanga moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba ABAM Youth Sunday tanü idaki ozü tapa arogo nunga program sentong tajung yanglur onoki tenzüka aodang, Kibuba, ozü tesayur shibai ne o pelentsü lir, pa taküm ajung keta nai amshiang. Maneni ano menden nungi shir, shirnokisa shilem balala kitir, ajemalua na akümtsüba shilem ajunga agiba ajanga, onok tesenteper temoatsü ngua aotsüsa, nai iba sentep ajunga aoa banga moajangma. Kibuba, item sentong ajunga ne kabu manungben tanga yujadang, Yisu Khrista tenüng nung tebu kodaker taküm Tsüngrem dang, taochi leniba aser temoatsü meshia sarasademer saka ya ajak nai mulungba madangsang. Amen. Sentong tenzüka, telok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken züngdangba 30, Sangang Sangang. Lapokra, ken teri anir telok ajak külemi noktaker tendi. Menemtsü. Temoatsü aser teka tenla bendentsü asen sanüker nem iba mapang agütsür. Gari tasen aliba tepela tenla, rupees 3000, Sempettem Fellowship. Includes 5000 tenüngsang tenla from Mr. and Mrs. Yimli Sanen Yaden. Ta tenlartem Tsüngremi maneni dang moajang. Asenok den sarasademdi. Praise the Lord, hallelujah. Nai moatsüba senti taküm, nai agütsüba jenjang balala, shisadangdang Kibuba Yisu, na sa tajungtiba ni ta onok ajaki pelar ne nüng asanger Kibuba Yisu. Ne chirtem ajemalua, ne tenüng nung, yangi ne tekülem kidang senteper, ne nüngsang peridaktsüba den külemi ano, nai ajungba nai yariba bilemteta, koba tenlatem bener aoki na dang tenlatsü renemer. Tsüngrem nai item tenlatem ya agizükang. Aser iba tenla yagi Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba iba arogo yagi ne wadang tulu inyaka aotsü na yariang. Ano maneni Kibuba, meyipa dang na chirtem shia den na tatema dang liang ni ta tenüngsang agüja, maneni na nung yano teyari leniba agi na sarasademer. Oba Tsüngrem item ajak nung nai koma menung yamaji dang sang. Amen. Asenok den tanü Korean American musician asem tena lir, Jiun aser lar jala Sharon Kim and Melody Kim, sentong nung meliaka par asem ajanga musical piece ka dang angashi. Thank you, Jion, Melody, and Sharon for the melodious performance. May God bless you all. Tang, DABA Youth Ministry tenzükertem ajanga ken ka angashitsü, parnok dang mapang lapoktsür, ken tetezü, Tsüngrem o nung tera yanga ainba lanur. Tang lanur asoshi sarasademtsütsü. Lanur asoshi sarasademtsütsü, Reverend Alumati Longkumer nem tang mapang lapoktsür. Tanü Youth Sunday anogo tulu nung, tsüraburtemi lanurtem taküm tajung, sempet tajung oa, onok kanga dang nema tanga mena lir. Tsüraburtem mulungjang ajak nung, nenok asoshi tenüngsanga, sarasadema, moatsütsü renema lir. Aser parnok ajaki, nenok asoshi temulungjang nung, aji sarasadema lidang, laika aser Tsüngrem o meteni asenok motettsü asünungji, laika zünga sarasademtsü ni ibaji akiner. Anungji nenok timtemang saka lanurtem koi nangka tanü sentepi arogo. Pua aser tetsübu aser parnok tsübua tali. Kechiyong Kibuba ne Tsüngrem, ne den aosangji pa lir, pai na medoktsütsü, mesüra senzüka meyutsütsü. Tazüngkünem 31:6. Sarasademdi. Kodaker temoatsüba Tsüngrem, lanurtem asoshi onok tsüraburtem ajak mulungjang nung pelasüta, tenük sünga yangi mendeba lir. Nelari Kibuba ayimtena, onok ajak tenüng nung ne tsüngdang lanurtem asoshi moatsütsü tenzükdang, O Kibuba, ne tenük yalokjang. Aser ne taochi temeim agi nai mushia süngjang. Aser lanurtem shirnoki tila küma jemalua noktaka lir. O kodaker taküm Tsüngrem, tanü iba tangatetba temoatsüji parnok taküm peyong amshitsü, onoki ne tsüngdang sarasademtsür. Ajemaluba agi Kibuba, taküm senmang nai agütsütsü. Anungji iba jamaluba bener oba aliba dang yaotsü, aser parnok nokdaktsü, onoki ne tsüngdang sarasademtsür. O kodaker taküm Tsüngrem, nai parnok sempet tajung jenti agütsüogo. O Tsüngrem, item sempettemji parnoki na asoshi, aser pei taküm asoshi, nüburtem asoshi amshitsü, onoki Kibuba sarasademtsür. O tanü Kibuba Yisu, alima raksang lir, Kibuba alima lawa lir, ochi lawa lir, item asoshi nokdaktsü asoshi lanur kar danga lir ma oba. Ne tsüngdang onoki sarasademtsür. Yimli yimli ma oba, ochi nokdaka bena arutettsü asoshi, lanurtem mulungjang nung nai tangatetba agüjang. O Tsüngrem, arogo nung tashi maiba nem yanglushitsü, government nung raksang libatem, ochi mashibatem yanglushitsü, aser taküm bendanga agütsüba, na metetba, ne shir lanurtem melikama. O oba, tanü iba mapang nung, onok tsüraburtemi ibaji akiner, yongyar, parnok mulungjang nung, Kibuba nai dang iba mapang mulungjang nung ne parnok agüjang. Ni lir, ni yanga yo lir oba, ni yokang ta shibai nokdaktsü. Aser na asoshi, nüburtem asoshi, teraksaba nüburtem asoshi, tianglushiba, o, benarutsü, ne tsüngdang, oba, sarasademdakjang, tangatetba agüjang. O Tsüngrem aji oda, Kibuba officer tajungtem, Tsüngrem tenzüker tajungtem, alima junga angi aotsü asoshi missionary tajungtem, parnok adoktsü, onoki sarasadem tsüroba, züza tilidaktsü, alima tatsüba yimya nungi parnok jembua litsü, taküm tanela rangpen nung Oba, na dang angutsü. Aser ne yimli asoshi parnok todaktsü. O Tsüngrem, nai ne chir lanurtem amshiang ni, Oba. Onoki Kibuba tuluka imlar ko parnok dang. O Tsüngrem tsüraburtemi parnok asoshi sarasadem tsürako. O Kibuba ne parnok tanela lenir tajungtem jenti adoktsü. O onoki sarasadem tsürako. O Kibuba, ano jungi kar danga, taküm malitsüsa, timtima tashidak bener lirbang, taneptsü nai agüjang, aser timla nai agüjang ni, Kibuba Yisu. Aser oda Kibuba, taküm tajung nung, arishi tajung nung, alishi temoatsü den, tangatetba tanela temoatsü bener. O, ni lir, ni yangi lir, ni yokang ta nokdaktsüba, shiba lir Oba, ne parnok moajang. O Tsüngrem, ne maongka asoshi tenüngsang tulu agüja, ne chiri, Kibuba lanurtem ajak moatsü, bendanga yutsü, arishi taküm sempet ajunga, ne ken nung yutsü moaja sarasadem tsür, item ajak Kibuba ne mulungba masang. Amen. Amen. Zümepishir, kanga dang pelar. Lanur ola abentsü, tang sangpang lanua pang nem mapang lapoktsür. Yangi temeim sentong lenir, sanükertem, arogo nung tenzükertem, tsürabur tajungtem aser külem temeim lanurtem. Yisu Khrista temeim salem den, ABAM Youth Sunday salem ajak dangi benarur. Tanü iba maongka tajung asoshi, Tsüngrem tenüngsanga aser lanur ola lemsateptsü nokdaker. Taküm küm lanur züngsem, tapa lanur züngsem kui lir ibaji tsürabur ya metet na litsü, anungji ibaji tama lemsateper. 442 lir tang tapa lanur züngsem aser ano lenla balala nung tenzükertem, Youth Directorate anir General Officers pezü, Fellowship Officers 32, Advisor cum Treasurer T, Youth Evangelist T, General Executive asem, aser committee balala nung tenzüker 555 lir. Onok lanurtemi teshinübaji aika dang lir, saka ojang kar ajanga tanü asenok den lemsatepner. Dimapur ama lenden lima ajak meyoktepa aliba ka nung asen tapa lanur jenti rena kümogo. Kanga dang Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Saka künkenbo onok lanurtem pai kaya tanü teraksa lima ka nung koda Tsüngrem o dang nung ajemoka inyaktsü tasüngdangba ka arur. Alima kanga dang kera inba mapang, tangar sobaliba, technology balala, aser aji ajemba, masüba yimya, talisa asen sobaliba dak mapetba ajaki angashia lir LGBTQ, tetsür tetsür na, tebur tebur na, metemba, teburi tetsür kümnüba, tetsüri tebur kümnüba, iba tensa nung, ano sobaliba, meyoktepa aoba, mapang nung onok lanurtem koma liyonga aotsü, nenok tsürabur aser arogobur sarasadem metener, junga liyonga motettsü. Ano pei ayak kanga dang tongtibang kaji, tetsü oshi mejibitetba tebilemtsü agi onok lanurtem sünga lir. Anungji tsüraburtemi onok lanurtem tim lenmang nung aotsü, sobaliba tejangja metetba lanur, pei ayak akanga ametba lanur tajung ka asütsü. Nenok nungi tajungshio den, sarasadem agi nungi ta yarba den, tsüraburi tatishitsü tajung sayura item alima tatsüba nungi jembua onok lanurtem litettsü. Iba nung külemi ano tebilemtsü tulutibaji zünger mapa manguba ya lir. Asen arogoburi tang koba tapa member care yamala sentong kar Aji yangdaki onok lanurtemi kanga dang temulung nena bilemer. Yamala mesükba sentong tasen, lanur tejangra nem maneni agütsüra, aser lanur sempet tajung aketertem nüngdakba nung amshira, onok lanur aika ajangzüktsü. Kechiba ya ashir süra, tarutsü arogo aser lokti lenitsü onok lanurtem lir. Tanü tsüraburtem aser arogoi jenjang tajung alangteta meyutsüra mangdang makaba lanur aika akümtsü ana nung lir. Anungji, telen ajak nung nükdang tajung ka asütsü asoshi, aser Tsüngrem o nung tera ayangba lanur ka asütsü, nenok tamang sarasadem shisatsü agi, onok lanur maneni nungidang ni ta iba ozü lanur ola sangoktsür. Tsüngremi asen arogopur maneni moajangma, kanga dang pelar. Asenok dangi, yimsem lanur ajanga ken ka angashitsü, ken tetezü, Asen Tsüngrem tajung lir, tang parnok nem mapang agütsür. Asenok tanela nung saksalema mena alidang, Tsüngrem o bener arutsü asen o jembir Reverend Doctor N. Moa Imsong nem tang mapang agütsür. Asenok talangka menogo ken nokdaktini. Okay, asenok ajak mendi. Yangi temeim sentong lenir, sanüker anir külen, amangbapur koika tanü iba tekülem sentepi aitogo, nenok ajak dangi ABAM Youth Sunday tepela salem den Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Asenok külemi longjemer Tsüngrem o nung shisadangba ajanga, Tsüngremi asenok moajang ta asenok ajak sarasadema amentsü asoshi ayongzüker. Külem tenzükertemi tanü iba sentong tulu nung Tsüngrem o bener arutsü asoshi maongka agütsü nung kanga pelar ni ta külem tenzükertem danga pelar. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Tanü nedak amangba purtem külemi longjemer külen ne o nung shisadangtsü asoshi, na külemtsü asoshi, maongka tulu onok nem bener aotsü nung kanga pelar. Onok temulungjang ka sa longjemer külen onoki ne o nung shisadangtsü tenzükdang, nai onok nem kechi angatetdaktsüner, kechi shiner, koma benshidaktsüner, koma lidaktsüner, koma ne o nung tera yangdaktsüner, item ajak onoki tejangja angazüka bener, iba temeshi kübok nungi bener oa agi benshitsü asoshi, temoatsü tulu onok dangi alua nai moajang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer ajuda nem mulungdang sang. Amen. Tsüngrem o nung tera yanga ainba lanur, Kolosi 2:6 nungi 7 ta lir, ni asenok den yamai züngdi, Kolosi 2:4 nungjagi yamai züngdi. O tanang agi shinganema nenok mekülakokdaktsütsü asoshi ni ya ashir. 6 nungjagi, anungji nenok kechi koda Kibuba Khrista Yisu agizük, yamaji pa dak tera yanga, aser metenloktepa nenok dang sayuba tamang nung akangdakja, tenüngsang kanga agüja pa dak jajang ta Tsüngrem o jagi asenok dang shia angur. Tsüngrem o teratet, definition of the word of God. Tsüngrem oji kodang onük nung agüja lima reprangdangtir iba ya Tsüngrem o nung tera yangtsüba kisüngji masü saka asenok meimchir ka akümli nung liyonga aodang, Tsüngremer sobaliba, tamanger ka sobaliba, asenok meimchir ka alima nung liyonga aodang sobaliba ka kar. Item sobaliba indang ajak meyokteper Tsüngrem mulungjang nungi adoka, ya inyaktsülako, ya benshitsülako ta asenok nem Laishiba nung inoka yutsüba dang Tsüngrem o ta ajatsü akok. Tsüngrem o ya Tsüngrem tebang nungi jembitsüka yokba, iba ya Tsüngrem ozüng inyaktsü asoshi, benshitsü asoshi agütsüba. Aser asenoki kodang Laishiba nungji reprangdangtir, Johan 1 nungji, Tsüngrem oba ya Yisu Khrista ta ratetja angur. Anungji Tsüngrem o nung tera yanga aintsüba ya Khrista dak sendak loka yur, Khrista chilu agizüka, Khrista ya shiba anga, asenok alima nung Khristan taküm ka alitsüba indangba indangji ashirba ta ni kü tangatetba nungi yamaji rateter. Purpose of the Word of God. Kechiba Tsüngremi asenok meimchir nem Tsüngrem o ya agütsü ta kodang tanabuba nung shisadangtir, Osang Tajung Johan 20:31 nungji kodang reprangdangtir, asenok yanglusang aser asenok kümzüksang, ibaji shiba, asenok nem metetdaktsütsü asoshi Tsüngrem o ya agütsüba lir. Tanabuba nung Rom 15:4 nungji kodang abanangdir, Tsüngrem o ya asenok nem teimla samara lidang, teimla agütsütsü asoshi, sayutsü asoshi, ngudaktsütsü asoshi agütsüba Tsüngrem o nükjidongjibaji lir. Asembuba nung Abijemtsü Shin 29:18ji kodang abanangdir, Tsüngrem o ya tamang nung asenok indaktsütsü asoshi, aser Tsüngremi yuja aliba temoatsü asenok ibaji agizükteta benshitsü asoshi, Tsüngrem oji iba nükjidong yur asenok nem agütsü ta Laishiba jagi yamaji ratettsür. Pezübuba nung, Ephesia 6:17 nungji kodang abanangdir, alima nung dang aliar asünung asenok meimchirtem yagi mojing tatidang aika ajurur, aser iba nemji asenok moksepdaktsür, iba nemji asenok raksadaktsür aser Tsüngrem sentong matalokdaktsür nungji, Tsüngrem sentong atalokdaktsütsü asoshi mojing tatidang ajak koktettsüba Tsüngrem o ya asenok nem agütsü ta iba nungji kanga dang jangja jangja ratetja angur. Pungububa nung Ibri 4:12 jagi kodang odangtir, Tsüngrem o ya asenoki taküm liyonga aodang Tsüngrem tashi ni angatar sü mangar, nia Tsüngremi mulungba ama jajar sü mejajar ta metettsü asoshi, Tsüngrem o ya tanü dangtsü ama asenok nem agütsü ta Tsüngrem oji iba nükjidong nungji agütsü. Terokbuba nung Rom shiti 1 aser 16 ji kodang odangtir, asenok ajak yamai amangtepba ya kotak ya aotsü asoshi amangteper. Anungji Tsüngrem o asenok nem agütsüba ya kotak lenmangji koma, kotakji koma atongtsü, iba lenmangji sayutsü asoshi Tsüngremi asenok nem Tsüngrem o ya agütsü ta asenoki yamaji rateti. Tasembuba nung, kechiba lanur shiaji aser Khristan shiaji Tsüngrem o nung tera yanga insüla? Asembuba nung mezüngbubaji, asenok Tsüngrem o nung tera ayangsübaji kanga tongtibang. Kechiaser Tsüngrem o yagi pei sasa azüktsü aser temenen memenatsü lenmang sayur. Iba jagi Tsüngrem o ya asenok asoshi kanga dang tongtibang. Nisung shiba Tsüngrem o nung tera yanga melilir, Khristan ka koba nung jajatsüla, Khristan kati koda azüktsüla, Khristan kati liyonga aodang sobalibaji koda benshitsüla, itemji meteta benshitsü asaktsü. Iba jagi Tsüngrem o dak tera yanga alitsübaji tesüngmazüka tongtibang. Tanabuba nung, Tsüngrem o dak tera yanga alitsüba ya kanga dang tongtibang aser ainsübaji kanga dang tongtibang, kechiaser Tsüngrem o yagi asenok nem shisatsü agütsür. Aser shisatsü agütsüba jagi asenok dak nungi Khristan ka jaklaji adokdaktsür. Aser iba jagi Tsüngrem tenüng sentsüwangshitsüra ta Tenüngsang 119:130 jagi aser Abijemtsü Shin 6:23 jagi kodang odangtir, iba nungji asenoki iba amaji shia angutsü. Pezübuba nung, Tsüngrem o nung koma tera ayangsüla süra bangla, tamanger shiaji aser lanur shiaji, pezü nung kaji, Tenüngsang 119:105 nungji kodang abanadir, Tsüngrem o ya milen den ati shia shia angutsü, milen. Anungji kodang asenok Tsüngrem o nungji tera yanga aotsüba baji, kodang arbangdangdir, nedak kedak Tsüngrem oji yangluka ali nung, Tsüngrem oji milen ama ayadangji, Khristan ka koba lenmang nung jajatsüla, koba nung mejajatsüla, Khristan kati koda sübu sülemtsüla, koda sübu sülem masütsüla, Khristan kati koda jembitsüla, koda mejembitsüla, Khristan kati koba ama sobaliba aotsüla, koba amabo maotsüla, Khristan kati kobabo angazüktsüla, kobabo mangazüktsüla, item ajak indang iba jagi ya sayudangji asenoki jangja jangja arbangtettsü. Iba jagi asenok Tsüngrem o nung tera yanga alitsübaji kanga tongtibang ta asenoki angateter. Aser iba amaji milenbaji asenok taküm nungji bena alitsübaji tongtibang. Idangji dang asenoki ngutettsü. Pezü nung tanabubaji, Abijemtsü Shin 35, Tenüngsang 119:140 nungji kodang reprangdangdir, Tsüngrem o ya temeshi ta sayua angur. Anungji, Tsüngrem o nemji, asenok dak memeshiba aliba ajakji, rongtokdakja, meshitetdaktsütsüla. Idangji dang asenoki Tsüngrem o dakji yangluka litsü. Idangji dang asenok tanela nung ainsübaji aoktsü aji. Ta laishibaji kodang reprangdangdir asenoki yamaji angutsü. Tsüngrem o dakji kodang yangluka lidir, idangji dang lanurtem jagi kechi achitsü, kechi machitsü, kechi ajemtsü, kechi majemtsü, koma alitsü, koma malitsü, iba line dangji bendanga metettsü aji. Ta asüba jagi Tsüngrem oji yanglukdaktsütsüla. Iba temoatsüji agitettsüla. Pezü nung tasembubaji, Yeremia 23:29 nungji kodang reprangdangdir, Tsüngrem o ya mi aser martul den atishia sayua angutsü. Anungji Tsüngrem o dak yangluka litsü asoshi, asenok aintsü asoshi, tiyazü temenenji akosadaktsütsüla. Tsüngrem o nemji mokok aji temenenji akosadaktsütsüla. Chitiyongti temenenji akosadaktsütsüla. Nükmerem temenenji akosadaktsütsüla. Muru muru temenenji akosadaktsütsüla. Azü mesen temenenji akosadaktsütsüla. Konang nüngsang bushiba temenenji akosadaktsütsüla. Temulung merangba temenenji akosadaktsütsüla. Chapu chariba temenenji akosadaktsütsüla. Aser mitsü küma rongtokdaktsütsüla Tsüngrem o nemji. Idangji dang asenoki Khrista dakji sendakloka, yangluka, asenok tanela nung ainsübaji akoktsü. Tanü Aortemi pei temenen Tsüngrem nem makosadaktsü nung, Tsüngrem o nem iba temenenji mitsü küma merongsadaktsü nung, election mapang nung dang ibaji metenteta angutsü. Business inyakba tesem nung dang ibaji chateta adoka angutsü item temenenji. Government office nung dang itemji chateta adoka angutsü. Lokti senden nung dang itemji metenteta item temenenji adoka angutsü. Tesemji itemji aji. Anungji item temenen ya akosadaktsütsüla aser mitsü küma rongsadaktsütsüla idangji dang asenok Tsüngrem o nung tera yanga ainsübaji akoktsü aji. Pezü nung pezübubaji, Yakob 1:23 jagi kodang reprangdangdir, Tsüngrem o ya aina den metemdang ashi angutsü. Anungji, tamanger shia jagi aser lanur shia jagi Tsüngrem oji tongtaka yur, pei sasa pei tashi mait, ni Tsüngrem ozüng raksatar asü meraksar, ni Tsüngremi mulungba ama lidar asü malir, ta asüba item ajakji reprangdanga aina ama tongtaka yur, ani danga asenok reprangdanga, melenshia, azüoka, asenok Khristan taküm kaji iba akümli nung jajatsübaji kanga tongtibang. Idangji dang asenoki Tsüngrem o nung tera yangba jungkai ja adoka sayutettsü. Idangji dang Tsüngrem sentsüwang shitsüsa asenoki asenok takümji liteta sayutettsü alima tsüngdang. Pungububa nung, Tsüngrem o nung tera mayangba timtem ishika asenoki laishiba nung angutsü. Aser itemji mezüngbuba nung, Züngdangba 12:10 nungji, Mariami lenir Mosa anema jembi nung nokdak nung, la taküm zütsür agi asüngba asenoki iba nung ya zülua angutsü. Tsüngrem o nung tera mayangba, Egypt lima nungibo, Tsüngrem o, Tsüngrem külemtsü asoshi yokang ta asüji iba tenüng nung Mariam adokdaktsü. Saka la Tsüngrem o dak yangluka maliasü. Tsüngrem o temulungjang nung zülua maliasü. Egypt lima Tsüngremi sayatenya tesüngmazü inyakba, wara ter tashi laokdaktsüba, aser timtemdaktsüba, item Tsüngrem o to pai lai amadoka liasü südi ta ni bilemer ya. Tsüngrem o amadokba timtemji iba maja ta Mariamji tati shizüsa asenoki angur. Tanabuba nung Yihosua 7 nungji kodang aba nang tir, Akan alar tia nungibo anitet Egypt lima nungi. Aser Kanan lima ya aotsü asoshi apu südaktsü. Saka Tsüngrem o nung tera yangluka maliasü nung, rongsen pembudang, pa taküm aser par kibong ajak lunga ki otsü ta samadaktsüba asenoki Laishiba nung ya angutsü. Tsüngrem o nung tera yangluka maliba timtemji itemji. Obendanger 16 jagi kodang wadang tir, asangur tajung Tsüngremer sentong nung aruba alimai, Tsüngremi sempet tulu agütsüba, ain tulu agütsüba Samsonji, Tsüngrem o nungji tera yangluka mali asünung, pa taküm aser par lima Tsüngrem sentong mataloktsüsa pa taküm nung ajuruba asenoki Samson taküm nungji angutsü. Ano kodang asen limai kodang meyipa arudir, tetoktepba balala nungji, nüburtem lanurtem ajak jatena toktepdaktsütsü. Saka reprangdangjibo, tejak repranga, kin repranga, mesüra bangla sübokrem dak rangloker külen mapatemji, resulttemji agüja aoba asenoki angutsü. Tsüngrem o dak yangluka maliba timtemji itemji aji asenoki alima nung angubaji. Government-i memelaba, ali melen saru balala, sarusaji balala, sarurtem mazüktetbaji, Tsüngrem o dak tera yangluka maliba tatishitsü, paji asenoki süngjangji tanga angur asen lima. Tsüraburi temokba agi, awa shingu mangrang pungur loktiliba alima junga süngdaktsüba chir nur jateta adoka angudang, ya Tsüngrem o nung tera yangluka maliba timtemji iba ya ta noksaji asenoki angur. Tsürabur aikati pei taküm junga malidang, lokti tsüngdang, alima tsüngdang chir nur tejak metentetdaktsütsüsa, tsürabur aika alibaji, ya Tsüngrem o dak yangluka maliba, tera yanga maliba, mainba, timtemji iba ya ta asenoki alima nung angur. Tsürabur aikati, kibong aser chir nur dang nungi i aser rongsen temeimba adoka angudang, item ya Tsüngrem o dak tera yanga maliba timtemji asüng ta sa bilemer. Arogoi Khristantem Tsüngrem o nung tera meyangdaktsü nung, tanela nung semanga otepba aika angudang, ya arogoja Tsüngrem o dak tera yangluka mali asü masü ta kangkangbo temulung ajema bilemer. Khristantemi sentepki memenungratsüsa, arogoburtemi tekülem yangluteta akabaji, ya Tsüngrem o dak tera yangluka maliba arogo aika liasüng ta temulung mepelai bilema repranger. Yimteni kin kidong, lempoyim ozüng shidak, amendeta yangluteta yuja maka nung, lanurtem aika kiba lembusa aoba angudang, ya Tsüngrem o dak tera yangluka maliba yimten asen lima aka asüng ta temulung shiranga bilemer. Lanurtem aika mobile aser ilar kümer liyonga aoba angudang, ya Tsüngrem o dak tera yangluka mali asüng ta iba timtemji repranger. Senyong pei taküm yoka ajitsüba mesasaba nüburtem, lanurtem, Khristantem aika angudang, ya Tsüngrem o dak yangluka maliba, Tsüngrem o nung mainba timtemji ya asüng ta sa bilemdanger. Theologybo azünger, saka theology zünger sentepki memenungratsüsa theological institutiontem aka asüng ta temulung melemi bilemer. Tsüngrem o dak yangluka maliba aser mainba teraji item resulttemji asütsü. Terokbuba nung, Tsüngrem o nung tera ayangba temoatsüji kechisa süra bangla. Mezüngbuba nung, Tenüngsang 119, 115 nungji kodang banangji, Tsüngrem oji milena asünungji, kodang Tsüngrem o dakji yangluka lidir, tera yangdir, aser asenoki indaktsüdir idangji, government jagi, institution aser college balala nenok nem melapoktsütsü akok lanurtem. Saka Tsüngrem o nung kodang tera yanga lidir, iba Tsüngrem o jagi ne jakdang ayatsü. Aser idangji, na professional nisung ka akümtsü asoshi kong azüngtsü, koba azüngtsü, kongi tuku nung ajungtsü item ajakji Tsüngrem o jagi ne dang jangja jangja ya sayutsü. Temoatsüji ibaji aji Tsüngrem o dak tera ayangbaji. Government-i züngra lirtem nem mapa tapet magütsütettsü akok. Saka Tsüngrem o nungji kodang tera ayangdir, iba Tsüngrem oji asen jakdang ayadang, Mapa tapet nai angutsü. Shishilemba mapa tapet nai angutsü. Aser ne taküm lenmang jungjung aotsü asoshi, Tsüngrem o jagi ne dang jangja jangja ya sayutsü. Tsüngrem o nung tera yangba temoatsüji ibaji aji. Johan 4:16-57 nungji kodang abanajir, Tsüngrem oji takümtsü. Aser ibaji kodang jemdir kodanga metsüratsü. Tsüngrem oji taküm amtsük ta shia angur. Kodang Tsüngrem o dakji tera yangluka lidir, alima jagi na tsüradakjaka, alima jagi na lumidakjaka, yasüdaka, Tsüngrem o jagi na mesütsü, tepok sünga chiyongdaktsütsü, tsüratema jemdaktsütsü aser na kodanga mayatsüsa, kodanga metsüratsüsa, Tsüngrem o jagi na anitsü. Tsüngrem o dak tera yangba temoatsüji ibaji aji. Tanü alima nung kodang arba nangtir, tzümetsüng ama, shisa pulu tulu agi, timtem tulu agi, asen lokti, asen arogo, asen lanurtem, metsüngbanga aruba asenoki angur. Lokti nung, yimten nung, arogo nung, wara tulu laoka aliba, aser iba jagi shirangtepba asenoki angur. Tanü asen arogo purtem, tamangba purtem, tanela tebok tenük lapoktsü kanga dang tongtibang. Tanela tenük lapoker prangtsü kanga dang mapang tongja tongogo. Tang ya ajema ajema mena alitsüba mapang masü. Ta mapang jagi asenok dang sayur. Johan 21:15 nungji kodang züngyonga ludang tir, Yisui Peter dang asüngdang, Peter, item ajak dak nung ya lia nai ni meimer südi ta. Hao ta. Sürabangla, kü santem mesüang. Tanübena asüngdang, Yisui ashi, kü santem nükang. Tasembuba Peter dang asüngdang, aser Yisui Peter dang ashibaji, kü santem anepaluang mano ta ashi asüng. Tanü yangi ABAM Youth Sunday amungdang, lanurtem reprangtsübaji, anepalutsübaji, mesütsübaji, anüktsübaji, asen arogo purtem nem lemzüktsü. Tanela nung mungin nisungtem nem lemzüktsü. Tsüngrem tenzükertem, Tsüngrem lartem nem lemzüktsü. Asen yimten lokti lenirtem nem lemzüktsü. Aser ibaji asen mapa lir. Aneti inyaktsüba. Aneti minyakrabangla tangar shinga ya minyaktsü. Item mapa ya. Asenoki lanurtem Tsüngrem o nung tera yangdaktsürabangla, Tsüngremi asenok nem 21st century Mosa shibai Israel nunger alar tia nungi nechi anitettsü, pa mesükba, Mosa mesükba, asangur janutem 21st century nung Mosatem agütsütsü. Esther mesükba shibai Israel nunger ajak tepsü tai noktsü aliba la ajanga, koba Israel nunger ajunga kümzük, 21st century Esther ji, ayir janutemji, mitir janga aika asenok aotsü aortem nem moatsütsü. Tsüngremi kü mulungjang nung kangasa shia jembir, tanü ya. Kangasa shia jembir. Itemji akinrabangla arung. Tenüngsang 127:3 nung ashiba ama, chirnurtemji Tsüngrem nung anguba semanga ta shia li nung, semang ta kodang südir mesamadaktsür, semang ta kodang südir meima benshir, semang ta kodang südir iba ya senti. Anungji asen lanurtemji sentia ta bilema, asen arogo puri anir. Tanela nung indaktsütsü asoshi, Tsüngrem o nung tera yangdaktsürji, asen arogoa südi ni ta iba Tsüngrem oji, tanü asen amangba pur nem ni ayimoktsür. Ni sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ne o tulu asoshi pelar. Onok teinyaktsü tulu lir, Kibuba, onok nem moatsüba jala jabasotem Tsüngrem o nung tera yangdaktsütsü asoshi, O Kibuba, arogo yimten lokti nung lenirtemi anir külen, onok tanela nung, shisatsü nung tenük lapokjang, ajema ajema malitsüsa, onok tanela agi rongshia nai apusüdakjang ni ta, tanü onok den nai jembi nung, Yisu nem tenüngsang agüja sarasademer ajuda nem mulungdang sang. Amen. Sentong tembanga, Merali aser Signal Lanur Choir ajanga ken ka angashitsü parnok nem dang mapang lapoktsür. Sentong sarasadema renema bener aruba ama, temoatsü tulutiba nung, tembang nung, asen tiyanglur Tsüngrem dang maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Sentong nung alir ajaki, pei tajungtibai shilem agia, senteba alir ajak moatsü nung, nenok dang kanga pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok taküm aser sempet ano maneni moajangma. Asenok tatem sarasadem magidang, yangi sarasadem onük kar lemsateper. Mezüng nung, sentong nung Tsüngremer leniba atenba asoshi, Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Omen nung ashiba ama, taba lanur chichiba nung Tsüngrem o nung tera yanga ainba lanur kaka sütettsü, asen tsüraburi maneni onok lanur asoshi sarasademdang ni ta aja mepishir. Tasembuba nung, taküm küm tenzüker ita trok taba youth ministry sentong aika dang temoatsüba nung agia arudaki, ano anang aliba ita trok nung sentongtem kechisa agitsü renema yua lir, item ajungaji temoatsü tulutiba nung agitettsüsa, maneni amangbur pur ajaki sarasademdaktsüner ni ta ibaji mepishia metetdaktsür. Tang tatem sarasadem agitsü, wapong Joseph Longkumer nem dang mapang lapoktsür. Sarasademdi. Temeshiba Tsüngrem, takümzüker Tsüngrem, temoatsür Tsüngrem, anebaluba Tsüngrem, takoker Tsüngrem, len sayusang Tsüngrem. Nai yimli bilem tao jagi, tanü iba ABAM Youth Sunday asoshi ne dang sarasadema arogo. Asangsang nung, onok ajak tena, na nungi temoatsü agitsüsa, Tsüngrem nai yimli sayu nung, nai moatsü nung oba pelara. Kibuba, nelari ne osang prokba ama, lanurtem dang masü, tila tanurtem dang masü, tsüraburtem dang masü, saka ne dak amangba purtem ajak ne o nung tera ayangba taküm kaka asütsü. Nai ne o agi maneni jembia moajang. Sentong lenir nungi tenzüker shilem balala ajanga, tesüngmangtsü nai onok den jembia temoatsü agütsü nung, Kibuba ne tenüngsanga item temoatsü bener onok senshir. Tebu Tsüngrem temeim, Techir Yisu Khrista taoji, aser Tanela Temeshi, ne dak amangba purtem ajak madak tang aser teti tena lidakjang ta sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.